Nomor kira ini tela anjahli hadzal mungkari saking bodone ikilah wong kang ingkar al mustadilli kang amreh dalil bikala Ibni Hajarin kelawan kalame Syekh Ibnu Hajar fi raddi khabari Suwaibata ing dalem nolak ing hadis kang mertelaaken Suwaibah bi annahu kelawan setune khabar iku ru'ya manamin impene turu la hujjata kang ora kena atau kang ora ana hujjah kang ora kena di alam dalil iku maujud fihi ing dalam khabar. Aku tambahkan kepada kamu pengetahuan penjelasan tentang kebodohan mereka, orang-orang yang mengingkari, yang mengambil dalil dengan kalamnya Syekh Ibnu Hajar dengan menolak hadis yang menceritakan dimerdekakannya Suwaibah. Hadis tersebut tentang masalah Abu Lahab itu adalah ru'yatu manam atau impene wong turu yang katanya nggak bisa diambil sebagai dalil. Bihadan naqila klaw satune wong kang nukil iku harrafa ngowai sapa hadan naqil kala mau ing kalame hadan naqil. Jadi ulangi. Har iku harafa ngowai sapa hadan naqil ing kala mau ing kalame Syekh Ibnu Hajar. Sebenarnya mereka banyak kalame Syekh Ibnu Hajar itu diowah, dikurangi oleh kelompok mereka yang mengingkari dalil muludan. Wa tasarrafa lan ngowai sapa hadan naqil fihi ing dalam kalam bima kelawan barang yuwafiku kang nyocoki apa emak hawahu ing kademenane nafsune hadan naqil atau al-mungkir. Setelah mengurangi kalame Syekh Ibnu Hajar, lalu mereka owah dengan kalam mereka yang sesuai dengan hawa nafsunya. Qata'ahu krono megot sapa hadzal naqil ing kalam an aslihi saking asale kalam. Artinya mereka memutus kalame Syekh Ibnu Hajar, dipotong, ditunggal, dibuang, lalu ditambah dengan oleh mereka yang sesuai dengan pendapatnya dia. Walam yakti lan ora nekaaken sapa hadzal naqil bihi kelawan kalam ala wajhihi ing atase dalane hadzal naqil as-sahih kang sahih. Walau ja'a lan lamun nekaaken sapa hadzal naqil bihi kelawan kalam kamilan ingkang sampurna apa kalam la sokau maka yaktine nabok apa ngampleng atau nabok la sokau maka yaktine nabok atau ngampleng sapa Syekh Ibnu Hajar ing hadzal naqil bihujjatihi kelawan hujai hadzal naqil. Padahal kalau mereka mau menyempurnakan kaulah Syekh Ibnu Hajar, nggak dipotong, nggak dibuang, mereka seperti orang yang tertampar dalam artian tertampar oleh pendapatnya Syekh Ibnu Hajar. Bihujjatihi kelawan hujai hadzal naqil waraddahu lan balik akan sapa Syekh Ibnu Hajar ing hadzal naqil ala akbihi ing atase tungkake hadzal naqil mahdzulan hale wong kang
asal mana diculaken atau ditinggalaken. Fa innal hafidho karena satune al hafidh Ibnu Hajarin iku radda nolak sapa Syekh Ibnu Hajar hadzal i'tiradu iki penggawe nentang wa bayyana lan martelaaken sapa Syekh Ibnu Hajar fi khatimati bahsihi ing dalem pungkasane pembahasane Syekh Ibnu Hajar anau ing satune kelakuan iku ya juzu wenang apa ayat tafaddola yen to paring kanugrahan sapa Allahu Gusti Allah bima kelawan perkara sa'a kang ngersakaken sapa Allah ing ma'ala Abi Lahabin ing atase Abu Lahab. Padahal Syekh Al-Hafidh Ibnu Hajar ini menolak terhadap orang-orang penentang, dan Syekh Ibnu Hajar menerangkan di akhir pembahasan dengan kalimat boleh-boleh saja Allah memberikan anugerah sekehendak Allah terhadap Abu Lahab. Jadi seolah-olah kita jangan membatasi anugerah Gusti Allah. Mau Allah Ta'ala mau memberikan anugerah terhadap Abu Lahab atau tidak, itu kan ke atas kehendak Allah. Jangan seolah-olah kita membatasi anugerah Allah. Bisa saja Allah memberikan anugerah terhadap Abu Lahab. Kama tafaddola kaya oliye awe anugerah sapa Allah ala Abi Thalibin ing atase Abi Thalib, seperti halnya Allah memberikan anugerah terhadap Sayyidina Abi Thalib. Wal muttaba'u utawi kang dinut fi dzalika ing dalam maqala tafaddul iku at-tauqifu piwulange syarat apa nafian oleh nafenine nafike tiada wa isbatan isbat lawan nafi atau netepaken wa tafdilu utawi paring kanugrahan al-madhkuru kang wis ditutur iku ikraman krana mulyakaken liman maring wong waqa'a kang tumiba sapa man minal kafiri bayana saking wong kafir al-burri kang wal abad tafdilu al-madhkur ikraman liman waqa'a minal kafir khobarin niki paningan wis liman maring uwang waqa'a kang tumiba sapa man minal kafiri bayana saking wong kafir. Oh iki dari fa'il waqa'ane balik ke aide iki mengira-ngirakan min, jadi waqa'a ai minhu, jadi maknanya mungkin waqa'a kang tumiba saking eman, jadi kono aide dibuang ai waqa'a minhu minal kafiri saking wong kafir apa albirru iku fa'ile waqa'a kebagusan lau kedua man wa nahu dzalik lan sapadane birru. Waqad katabna lan teman-teman wis nulis sapa ingsun bahsan ing pembahasan khoson khususe an hadzal khabari saking iki hadis, yaitu hadis tentang masalah Abu Lahab fi kitabina dalam kitab ingsun al-mafahim, tergesa kitab al-mafahim. Wa ilaika lan neptepana sapa sira nasahu ing keterangane kitab al-mafahim. Qissatu itqi Thuwaibata, utawi iki iku nyeritaaken merdekaaken ing Thuwaibah. Yadhkuru nutur
sapa al ulama fi kutubil hadis ing dalam pira-pira kitab hadis wasirati lan sejarah nutur kisah itki Abi Lahbin ing ceritane oli merdeka akan Abu Lahab lijariyati maring amate Abu Lahab Suwaibata tegese mbok Suwaibah lama akhbarathu ing dalem arikalane ngabari sapa Suwaibah ing Abu Lahab biwiladatin Nabi kelawan kelahirane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama ahli hadis telah menyebutkan di beberapa hadis tentang sejarah di mana Abu Lahab telah memerdekakan amatnya yang bernama Suwaibah ketika Suwaibah memberikan kabar gembira tentang lahirnya kanjeng Nabi. Wa annal Abbas lan satune lan nutur satune Abbas bin Abdul Muthalib iku ra'a ngimpi sapa Abbas bin Abdul Muthalib Abalah bin ing Abu Lahab fin naumi ing dalam turu ba'da wafatihi ing dalam sause wafate Abu Lahab an halihi saking tingkai Abu Lahab. Iki sing dadi di dalam mimpi iki urusannya masalah dibebaskannya setiap hari Senin, bukan masalah Abu Lahab memerdekakan Suwaibah. Kalau itu Suwaibah, hadis ini hadis yang banyak diceritakan oleh para ulama al hadis. Kalau masalah memerdekakan ketika memberikan kabar gembira, ini yang menjadi ditentang oleh kelompok mereka. Bukan ketika Abu Lahab memerdekakan, bukan, tapi ketika Abu Lahab mendapatkan keringanan siksa, itu yang terjadi di dalam mimpi. Kalau memerdekakannya benar adanya, karena itu Abu Lahab masih hidup dan memerdekakan Suwaibah ketika Suwaibah memberi kabar gembira tentang lahirnya kanjeng Nabi. Faqala maka ngucap sapa Abu Lahab, lam alqa ora nemoni sapa ingsun. Lam alqa ora nemoni sapa Abu Lahab. Lam alqa ora nemoni sapa Abu Lahab khairon ing kebagusan ba'dakum ing dalem sawise sira kabeh ghairani angin sakliyane satuhune ingsun iku sukitu diparingi inuman sapa ingsun fi hadhihi dalam iki tingkah biita koti sebab oleh merdeka akan ingsun Suwaibata ing Suwaibah wa innahu lan satuhune kelakuan iku la yukhaffafu yektine dientengaken sapa alaya ing atase ingsun fi kulli yaumil itsnaini ing dalam saben-saben dina Senin. Jadi Abbas bin Abdul Muthalib ini bermimpi ketemu dengan Abu Lahab setelah Abu Lahab ini meninggal dunia. Ketika bermimpi bertanya ketemu Abu Lahab, sawise sira mati priben keadaan sira sekian ningkana. Iki akhirnya Abu Lahab jawab, lam alqa khairan ba'dakum, aku tidak menemukan kalian atau setelah meninggalkan kalian semua, setelah aku mati aku tidak menemukan kebaikan apapun. Ghaira anni suqitu
fi hadhihi bi itaqati Thuwaibah, kecuali saya ini selalu diberi minum karena saya dulu pernah memerdekakan Thuwaibah. Dan memerdekakan Thuwaibah karena Thuwaibah memberi kabar gembira tentang lahirnya Kanjeng Nabi. Wa innahu la yukhaffafu alayya fi kulli yaumil itsnain, dan saya ini selalu diberi keringanan siksaan setiap hari Senin. Memang ini terjadi dalam mimpi, tapi yang mimpi adalah seorang sahabat, Abbas bin Abdul Muthalib. Lah, oleh kelompok mereka dalil ini nggak mau. Masalah bahagianya Abu Lahab hanya diringankan siksaan, itu kan diringankannya beritanya bukan dalam kehidupan tapi dalam mimpi, berarti nggak bisa dijadikan hujah atau dalil. Ini pendapat mereka seperti itu. Kultu ngucap ingsun ke musonef, hadzal khobaru utawi iki hadis iku rawahu wis ngriwayataken ing hadzal khobar sapa jumlatun segolongan min a'immatil hadisi, saking pira-pira imam hadis wasirati lan sejarah. Artinya hadis yang tadi tentang memerdekakannya Abu Lahab terhadap Thuwaibah telah diriwayatkan oleh segolongan ulama ahli hadis dan ulama ahli sejarah. Misalnya Imam Abdul Razak As-Sun'ani, utawi a'immatul hadis iku sepadane Imam Abdul Razak As-Sun'ani. Iki salah satu yang meriwayatkan hadis tadi. Wal Imamul Bukhari lan Imam Bukhari, termasuk Imam Bukhari juga meriwayatkan hadis tersebut. Wal Hafidz Ibnu Hajar lan Hafidz Ibnu Hajar, wal Hafidz Ibnu Katsir, wal Hafidz Al-Baihaqi wa Ibnu Hisham wa Suhaili, wal Hafidz Al-Baghawi wa Ibnu Tibai. Ibnu Tibai Imam Muhammad Bahrok As-Syafi'i, wal Ashkhar wal Amiri. Ini nama-nama imam yang meriwayatkan tentang hadis Abu Lahab. Wa sa'ubayinu lan bakal mertelaaken sapa ingsun zalika ing mongkono khobar bitafsili kelawan terperinci, dan saya akan menceritakan hadis tadi yang diriwayatkan oleh para imam besar dengan secara terperinci. Fa amal imamu, maka anapun utawi Imam Abdul Razak, tegese Syekh Abdul Razak As-Sun'ani, iku faqad rawahu, maka teman-teman wis nyritakaken sapa Syekh Abdul Razak ing khobar fil musannaf ing dalam kitab Al-Musannaf juz 7 halaman 478. Berarti kita tinggal kalau mau cari kitabnya. Karena di sini tidak menjelaskan materinya, hanya menunjukkan halaman dan juznya kitab dan pengarangnya. Wa amal imamu anapun Imam Al-Bukhari iku faqad rawahu, maka teman-teman ngriwayataken sapa Al-Imamul Bukhari ing hadis atau ing khobar fi sahihi ing dalam kitab Sahih Al-Bukhari, yaitu kitab Sahihul Bukhari bi isnadi kelawan sanad khobar ila Urwah tamarin Urwah bin Az-Zubair mursalan hale rupa hadis mursal.
fi kitabin nikahi ing dalam kitab kang mertelaaken nikah. Babi wa ummahatukum allati arda'nakum ing tegese ing dalam bab wa ummahatu sampai ari-ari arah hadis Bukhari misalnya kitabun nikah itu setiap hadis tulisannya babun. Babun apa? Babun itu setiap kitab, setiap hadis itu ada tulisan babun. Makanya nanti kalau mau mencari dalam kitab Al-Bukhari lalu gue lihat ini fihrisnya sing kitabun nikah. Setelah kitabun nikah ketemu, cari sing hadis babu wa ummahatukumul lati arda'nakum. Iki kemarin sore anak penjelasannya. Wa amma ibnu Hajarin, anapun Syekh Ibnu Hajar. Amma Ibnu Hajar anak utawi Syekh Ibnu Hajar iku faqad dzakarahu. Maka teman-teman wis nutur sapa Syekh Ibnu Hajar ing khobar fil Fathi ing dalam kitab Al-Fathi. Wa qala lan ketika sapa Syekh Ibnu Hajar innahu satuhune hadzal khabar iku rawahu ngriwayataken ing hadzal khabar sapa al-Ismailiyu min tariqi dzuri saking riwayate Az-Zuhl an Abil Yaman wa rawahu lan riwayataken ing hadzal khabar sapa Abdur Razzaq an Ma'mar wa qala ketika sapa Abdur Razzaq wa fil hadits iku tetap ing dalam ikilah hadis dilalatun utawi nuduhaken ala annal kafira ing atase satune wong kafir iku qad yang fa'uhu terkadang bisa manfaati ing kafir apa al amalu ngamal as-shalihu kang bagus fil akhirati ing dalam akhirat. Iki Syekh Ibnu Hajar menyebutkan di dalam kitab Al-Fathu yang diriwayatkan hadisnya oleh Al-Ismaili dari Jalul Ad-Duhli dari Abil Yaman, diriwayatkan oleh Abdur Razzaq dari Ma'mar. Dalam hadis tersebut intinya menunjukkan bahwa orang kafir bisa saja mendapatkan manfaat dari amal bagusnya, tapi nanti di akhirat ngamal manfaatnya. Artinya orang kafir yang beramal soleh di dunia bisa saja mendapatkan manfaat dari amal bagusnya nanti di akhirat. Tapi tentunya mungkin kan gak sama bentuknya. Lakinnahu tetapi naf'u iku mukhalifun nulayani li dhahiril Qur'ani maring dhahiril Qur'an. Tapi orang kafir ini menerima manfaat ketika di akhirat nanti ini nanti nggak ada juga, nggak sesuai dengan dhahir Al-Qur'an. Qala ketika sebab Allah Ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'am mansura. Ayat Al-Furqan surat Al-Furqan ayat 23. Wa qadimna lan teka sapa ingsun atau nejak sapa ingsun boleh wa qadim teka sapa ingsun ilama maring barang amilu kang padha agawe sapa alladzina min amalin bayane saking amal faja'alnahu makan dadi akan ingsun ing mahabaan ing lebu mangsuron kang diaur-auraken. Iki arahnya kepada orang kafir. Aku datang untuk mengambil amal-amal orang kafir dari beberapa ngamal, tapi akhirnya ngamalnya aku dibuang begitu saja. Berarti ayat ini menunjukkan bahwa amalia orang kafir tidak ada manfaatnya.
di akhirat nanti. Berarti dengan hadis tadi ini ada mukhalif, ada perbedaan. Wa ujiba, terangkan. Wa ujiba dijawab apa mukhalif awalan ing dalem kawitane. Bi annal khabara lawan satune khabar atau hadis iku mursalun, hadis mursal. Karena hadis itu jenisnya banyak ya. Kalau sira pengen paham, maka yang harus dipelajari adalah ilmu mustalah hadis. Ada hadis sahih, hadis hasan. Nah, hadis dhaif banyak, tapi nanti ada punya kekuatan. Ada hadis mursal, ada hadis maudhu, hadis ahadi, hadis mutawatir, hadis mu'an'an. Banyak jenisnya. Nanti ada yang kuat, ada yang tidak kuat. Tingkat kelemahannya maksudnya. Arsalau kang wis mursalaken ing khobar sapa Urwatu Urwah. Walam yadkur lan ora nutur sapa Urwah man ing wong. Haddatsau kang nyeritaken sapa man ing Urwah bihi kelawan khobar. Aku jawab pertama, hadisnya adalah hadis mursal yang dimursalkan oleh Urwah. Dan Urwah ini tidak menyebutkan orang yang menceritakan hadis ini. Wa ala takdiri ayakuna, dan ingatase ngira-ngira akan yento ana apa khobar iku mausulan, hadis mausul. Boleh jadi hadisnya juga hadis mausul. Faladhi makotai perkara fil khobari kang tetap ing dalam khobar iku ru'ya manamin impene turu. Fala hujatan maka orang hujah iku maujud fihi ilm khobar. Cuma sayangnya berita masalah diringankannya Abu Lahab itu terjadi dalam mimpi, maka enggak bisa dijadikan hujah. Wala alladzina menawa wong ro'a kang ngimpi akan sapa alladzi ing ru'ya manam iku lam yakun durung ana sapa alladzi idzaka ing dalam waktune mengkono ru'yu iku aslama manjing Islam sapa alladzi ba'du ing dalam dengan sawise ru'yu, maksudnya dan mungkin saja orang yang mimpi dalam hal tadi yang adalah Abbas ya, ketika dia mimpi tersebut dia pun belum masuk Islam. Diteliti kisah falayutaju maka orang kena digawe hujah apa bihi khobar wasulima lan ditampa apa khobare maksusun al hale dikhususaken. Oleh karenanya karena memungkinkan yang menceritakan hadis ceritakan mimpi dia belum Islam, maka ceritanya belum bisa jadikan hujah. Mindalika iku setengah saking mengkono taksis dari lukisati Abi Thalibin utawi dalile ceritane Abu Thalib. Kama takodama kaya keterangan takodama kang wis dingin apa ma annahu tegese satune kelakuan iku yukhafafu dientengaken apa anhu saking Abu Thalib. Fanukila maka dipindah sapa Abu Thalib minal ghamarati saking perkara kang ngeremaken ila dohi ila dohi maring siksaan kang paling cetek dangkal. Iki juga pernah terjadi ya, mimpi dalam sejarahnya Abu Thalib yang tadinya dia tenggelam tapi akhirnya apa, dia dikeluarkan di tempat yang dangkal.
Waqala ngendikan sapa Al-Baihaqi ma utai barang warada kang wis tumeka apa mak min butlanil khairi, bayane saking batale kebagusan lil kufari kedua pira-pira wong kafir iku famaknahum maka utawi maknane mak iku annahum satuhune kufar iku layakunu ora ana iku lahum kedua kufar apa atakhallusu selamat minan nari saking neraka wala dukhulul jannati lan ora mlebu swarga. Tapi waya jujul wenang apa ayu khafafa yen to dientengaken sapa anhum kufar minal azabi saking siksa alladzi azab yastaujibunahu kang ngehaki sapa kufar ing azab alama miturut barang irtakabuhu kang wis agawe sapa kufar ing emak minal jaraimi bayane saking pira-pira penggawe dosa siwal kufri sakliyane kufur bima sebab barang amilu kang agawe sapa kufar ing emak minal khairati bayane pira-pira kebagusan. Nah, pendapat Syekh Al-Baihaqi bahwa telah datang tentang pembatalan kebaikan dari orang-orang kafir. Artinya bahwa kebaikan orang kafir tak bernilai nanti di akhirat. Tapi nanti diterangkan sini. Penjelasannya adalah annahum la yakunu lahum at-takhallusu minan nar. Yang jelas orang kafir itu tetap tidak akan selamat dari api neraka. Wala dukhulul jannati dan tidak mungkin akan masuk surga karena kekufurannya. Tapi waya juzu ayyukhafafa anhum minal adzabi alladzi yastawjibunahu ala ma irtakabuhu minal jaraim. Tapi mungkin saja atau boleh-boleh saja tetap di neraka dan tidak masuk surga, tapi bisa saja diringankan siksaannya. Siksaan diringankan yang seharusnya itu berat bagi dirinya karena dulu dia pernah melakukan beberapa dosa selain kufur. Bukan mengampuni kekufurannya, bukan, tapi dosa lain selain kufur. Bukan mengampuni atau meringankan siksaan akibat kekufurannya, tapi keringanan dosa-dosa yang lain selain kufur. Oke. Disebabkan kenapa ringan? Karena dia juga melakukan amaliyah yang baik. Iki Imam Al-Baihaqi berarti apa? Jalur tengah ya, yang menjembatani hadis dan juga Al-Quran sehingga tidak benturan, tetap di neraka, nggak masuk surga, cuma diringankan karena dia pernah melakukan amaliyah minal khairat. Wa amal qadi lan ala putai al-qadi Iyad iku faqala maka ngendika supaya al-qadi Iyad in aqada dadi kabundelan apa al-ijma'u sepakatnya ulama, terikat, maksudnya enggak bercerai, kesepakatan para ulama ala annal kuffar ing atase satuhune pira-pira wong kafir iku la tanfa'uhum ora manfaati ing kufar apa a'maluhum pira-pira ngamale kufar. Imam Al-Qadiyat berpendapat kesepakatan para ulama tetap kafir ya kafir, amaliyahnya orang manfaati.
wala yusabuna lan ora diganjar sapa kufar alaiha ing atase amal binaimin kelawan nikmat. Tetap wong kafir walaupun melakukan kebaikan apapun di dunia ora manfaat ini akhirat. Pendapat al-qadiyat yang akan diberi pahala dengan kenikmatan enggak. Wala tahfifilan ora keringanan, wala tahfifi adzabilan ora keringanan siksa. Bahkan enggak ada keringanan siksa pun karena enggak manfaati sama sekali. Ini sering terjadi juga pertanyaan di kalangan kita. Bagaimana kalau non muslim berkelakuan baik? Non muslim nyumbang masjid, non muslim nyumbang pesantren, non muslim membantu fakir miskin. Ya, pendapat para ulama pirang-pirang pendapat yang tadi diterangkan. Arsi berpendapat tetap orang manfaati belas. Ada yang mengatakan bisa saja untuk diringankan dosa akibat perbuatan baiknya. Beberapa pendapat wa in kana lan senajan ana sapa ba'duhum setengah kufar iku asad luwih banget apane azaban siksaane mimba'din katimbang sebagian yang lainnya, sekalipun sebagian dari mereka lebih berat siksaan daripada yang lainnya. Kultu ngucap sapa ingsun wa hadza utawi iki kaul qadiyat iku la yaruddu ora nolak apa hadza al ihtimala ing kememperan alladzi zakara kang wis nutur ing ihtimal sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi. Tapi menurut Kiai Musonef pendapat qadiyat ini tidak menolak kemungkinan yang pernah disebutkan oleh Syekh Al-Baihaqi, yaitu bisa saja diringankannya siksaannya orang kafir akibat dia pernah melakukan kebaikan. Fa inna jami'a makaron satuhuna sekabehane barang waroda kang tumeka apa ma min dzalika saking mengkono adamul manfaat atau oranane manfaat iku fima ing dalem barang ya ta'allaku kang persambungan apa ma bidzambil kufri kelawan dosane kekufuran. Karena menurut Kiai Musonef yang dimaksud oleh qadiyat bahwa orang kafir iki kebaikan amalnya tidak akan memberikan manfaat apapun, ini arahannya kepada hubungan dengan dosa kekufuran. Wa amma dzambu ghairil kufri lan anapun utawi liyan dosa liyane kekufuran iku fama makautai apa iku almaniu perkara kang nyegah min tahfifihi saking oliye diringan akenek werul kufri. Adapun siksaan yang akibat dosa selain kufur cok mana yang menerangkan tentang tidak akan dapat keringanan. Adakah keterangannya? Iki Israel. Wa qala ngendikan sapa Al-Qurtubi hadza takhfifu utawi iki ngringanaken iku khusus apa hadza takhfif bihadza kelawan ikilah Abu Lahab wa bima lan kelawan wong warada kang wis tumeka apa annasu dalil fihi ing dalam man. Menurut Syekh Al-Qurtubi bahwa diringankannya dosa karena pernah melakukan amalia baik waktu di dunia, menurut Syekh Al-Qurtubi itu hanya khusus pada Abu Lahab saja dan orang-orang yang sudah ditentukan di dalam nas. Wa qala langendika sapa Ibnul Munir fil Hasyiyati di dalam kitab Al-Hasyiyah guna ing kene tahfif Abu Lahab. Guna iku tetep ing dalam kene tahfif azabu Abu Lahab
atau disiksa apa diringankan siksaan Abu Lahab qadiyatane utawi ana rong keputusan. Ihdahuma utawi salah sijine qadiyatani iku muhalun muhal atau mustahil. Wa iya utawi ihda iku i'tibaru ta'atil kafiri milang-milang ing penggawe ta'ate wong kafir ma'a kufrihi sertane kufure kafir. Li'anna syarta ta'ati karena setuhune syarat ta'at iku antaqo'a yen tumiba apa ta'at bikosdin kelawan sengaja atau sejak atau tujuan sahihin kang sah apa kosdin. Wa hadza utawi iki mau sing kufur utawi kos. Wa hadza utawi iki kosdin sahihin mana wis. Wa hadza utawi iki kosdin sahihin iku mafkudun disepeaken apa hadza minal kafiri saking wong kafir. Pendapat Syekh Ibnul Munir di dalam kitab Hasyiah. Di situ ada dua keputusan. Yang pertama, putusan pertama mustahil. Artinya Pak, mustahil mendapatkan keringanan siksaan. Dari mana dasar keputusan iki yang pertama? Karena kita membilang-bilang ketaatannya orang kafir disertai dengan kekufuran. Artinya memperlakukan perbuatan baik tapi dia dalam keadaan kufur. Secara hukum Islam memang enggak sah. Karena amalia itu akan sah bila dilakukan oleh orang yang ahlinya. Dan ahli yang amalia adalah orang Islam. Oke. Sama umpama mengenai contoh orang kafir sholat, sepirat capeknya nggak akan terhitung karena dia niatnya saja sudah nggak sah. Ini contoh orang kafir umpama mengeluarkan zakat secara hukum memang nggak sah karena niatnya saja sudah nggak sah karena syaratnya niat kudu muslim. Ini pendapat yang pertama dari dalam kitab Al-Munir. Karena li'anna syarta ta'ati antaqo'a biqasdin sahihin, karena syaratnya ta'at itu harus dengan tujuan yang sahih. Syaratnya salat ya kudu ana niat. Syaratnya mau niat apa? Muslim. Syaratnya sedekah kudu niat sedekah. Syaratnya niat ya wong Islam. Kalau bukan orang Islam nggak ada niat ibadah yang terhitung. Itu maksudnya wong kafir wudhu ya nggak akan pengaruh apa-apa karena sudah nggak sah amaliyahnya. Jadi amaliyah itu akan atau ketaatan akan dihitung apabila dilakukan oleh orang yang sah tujuannya itu orang Islam, sedangkan orang kafir bukan. Wahada mafkudun minal kafir, maka tujuan yang sah itu tidak ada dari orang kafir. Ini yang pertama dalam kitab Ibnul Munir. Asaliyatu utawi qadiyah kang kaping loro iku isabatul kafiri, ganjar ing wong kafir ala ba'dil a'mali ing atase setengah piro-piro ngamal tafadulan krono paring kanu ala wa hadza utawi iki tafadulan iku la yukhiluhu ora muhalaken ing hadza atau ora mustahilaken ing hadza apa al aqlu akal. Yang kedua, menetapkan memberikan pahala bagi orang kafir
atas sebagian amal-amalnya. Umpamanya wong kafir nglakoni bagus, wong kafir menyumbang orang miskin, orang kafir ini membantu orang yang kena bencana. Pendapat yang kedua, mungkin saja orang kafir diberi pahala, toh itu kan hak prerogatif Gusti Allah. Kenapa kamu membatasi? Kan begitu. Tafadulan minallah. Itu kan anugerah dari Allah, kan Allah menghendaki pahala, masa kamu yang tidak memungkinkan? Ini hal yang tidak mustahil secara akal. Makanya anak juga cerita sekarang Bahram Al-Majusi. Iki ya cerita, tapi wis mata masyhur ceritanya. Jadi ada salah seorang ulama ini bermimpi ketemu dengan Kanjeng Nabi. Dalam mimpinya Kanjeng Nabi ini titip salam, tolong sampaikan salam saya untuk Bahram Al-Majusi. Sampai terjadi 3 kali tidur, 3 kali mimpi yang sama. Sehingga orang soleh tadi yang mimpi aneh, siapa sih Bahram Al-Majusi? Istimewa banget sih, sampai mendapatkan salam dari Rasulullah. Karena ketika orang bertemu mimpi dengan Rasulullah, gak mungkin itu jin, gak mungkin itu mimpi yang gak asli. Orang-orang soleh ketika mimpi dengan Nabi pasti asli, karena gak ada setan jin yang bisa menyerupai Kanjeng Nabi dalam mimpi. Ini nyata, harus nyata ini, gak mungkin. Ini istimewanya apa Bahram? Dicarilah Bahram berbulan-bulan sampai akhirnya ketemu, namanya Bahram Al-Majusi. Orang kafir nggak pernah ibadah, namanya orang kafir. Setelah ketemu ditanya, Bahram, selama hidup kamu itu pernah melakukan apa? Oh iya, aku berdua anak ayu. Jare Bahram, saya punya anak yang sangat cantik, saya nikah sendiri. Wah, kalau itu oleh Islam nggak boleh Bahram, itu nggak bagus itu. Coba ada lagi nggak amal kamu yang lain? Ada yang ini, semuanya yang ditunjukkan oleh Bahram, yang menurut Bahram bagus, tapi itu secara hukum Islam semuanya nggak bagus. Coba, mesti kamu pasti ada lagi satu, mesti kamu ada lagi, nggak mungkin kalau nggak ada. Ya pernah sih, waktu saya hajatan, waktu saya menikahi anak saya yang cantik, ada seorang nenek-nenek, dia membawa damar ceplik, nyulet damar, jadi wong Serang sih. Ketika wis nyulet damar sampai luar rumah, itu damar dikepus, dipateni maning, bolak-balik sampai berulang-ulang. Bahram heran, ini ada apa ini orang? Kenapa dia nyulet damar tapi anjuk jabak kok dipus maning damare. Akhirnya Pak Bahram ini mengikuti pulangnya si perempuan nenek-nenek tadi sampai ke rumah. Sampai di rumah, Bahram menyaksikan secara mata langsung anak-anaknya ada 3 sedang menunggui panci yang digodok. Nggak akan matang-matang karena isinya panci itu bukan nasi tapi batu. Itu dibohongi oleh orang tuanya seolah-olah sedang masak. Bahram langsung berpikir secara cerdas, ini orang berarti mau minta makanan berkat tapi malu untuk meminta. Suatu keterpaksaan, anak-anaknya lagi pada kelaparan. Anak-anaknya pada kelaparan, pada nangis 3-tiganya saking lapar. Minta makanan, tapi dia malu. Dan saya nggak tanggap, nggak nawari lah gampangnya. Bahram langsung balik, panganan berkat sing bekas hajatan diwadahi ning oblok, dipikul dewek 3 wadek bruk dinakan kabeh
ning wong wadon ini mau. Setelah cerita yang terakhir ini disampaikan, orang yang membawa salam, lah iki ini mungkin amalia inilah yang menjadikan kamu istimewa. Memangnya anak apa kok sampean ado-ado kok golet sampai pengen ketemu aku? Maksudnya anak apa? Aku kan wong Majusi. Bisa nek aku golet sira Bahrom, aku ngimpi sampai ping 3 oleh salam sing Kanjeng Nabi kok disampaikan salam kanggo Bahrom. Langsung jungkel Bahrom maca 2 kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, langsung mati. Durung pernah sembahyang husnul khotimah. Tapi kan walaupun ke dalam mimpi, berarti Kanjeng Nabi ini mendatangi. Lah mimpi dengan Kanjeng Nabi loh, kan enggak palsu. Berarti ketika Bahram melakukan membantu orang yang sedang kesusahan, kan Bahram belum Islam, dalam keadaan masih kafir Majusi, tapi Nabi sampai kirim salam. Berarti ini kan amaliyahnya tetap diterima. Dan ini yang kedua, memungkinkan orang kafir amaliyah yang baik bisa saja dapat pahala. Ini kan tafadulan minallah, anugerah dari Allah. Siapa yang mau bisa melarang kalau Allah memberikan meridhoi, kalau Allah memberikan keutamaan, Allah memberikan keistimewaan. Ini hak prerogatif Allah, kita nggak bisa membatasi. Inilah beberapa hujah para ulama tentang orang kafir, karena ini hubungannya dengan Abu Lahab memerdekakan Suwaibah dalam keadaan masih kafir. Apakah layak ini menjadikan dalil ketika ada mimpi Abu Lahab diringankan siksaannya? Ini beberapa pendapat dari versi para ulama. Fa'idha taqarrara maka lamun wis tetep apa zalika mengkono la yukhiluhu yakunu maka ana apa itku Abi Lahabin oleh merdeka akan Abu Lahab di Suwaibah maring Suwaibah iku kurbatan arane penggawe keparek atau ibadah muktabiratan kang diwilang-wilang. Nah kalau itu bisa saja mendapatkan pahala, berarti kan memerdekakannya Abu Lahab terhadap Suwaibah ketika itu juga kafir, berarti kan bisa saja itu sebagai kurbatan muktabiratan atau mendekatkan diri kepada Allah yang terhitung, bukan sia-sia. Wa yajuzula menang apa ayat tafaddola yento paring kanugrahan sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atas Abu Lahab bima kelawan barang sa'a kang ngersakaken sapa Allah ingma. Dan mungkin ketika Allah memberikan keistimewaan kepada Abu Lahab, itu kan tergantung kehendak Allah. Kalau Allah menghendaki, masa kita mau melarang? Kama tafaddola kaya oleh paring kanugrahan sapa Allah ala Abi Thalibin ing atase Abi Thalib. Halnya sama seperti halnya Allah memberikan keutamaan, keistimewaan terhadap Abu Thalib. Wal muttaba'u kang dinut fi dzalika ing dalem perkara tafaddul iku at-tauqifu fi wulange syar'i nafian saking arah nafi wa isbatan lan arah isbat atau menetapkan. Kultu ngucap sapa ingsun wa titimmatu hadza utawi kasampurnaane ikilah kaul iku ayako ayat tumiba apa atafaddulu paring kanugrahan al-mazkuru kang wis disebut apa tafaddul ikraman krana mulyakaken liman maring wong waqa'a kang tumiba sapa man minal kafir fa'il mudhi waqa'a kang tumiba minal kafir saking wong kafir apa albirru kebagusan lahu kedue man waqa'a wa nahu dzalik lan sepadane albirru wallahu ta'ala Allah iku a'lamu zat kang ngawruhi intaha wis tutup apa kolese Ibnul
Munir minasirati saking kitab Asirah An-Nabawiyah. Oh, boleh ulangi. Minasirati intahawis tutup apa mazkur keterangan mau di atas sing miki par bukan saya Munir. Minasirah saking kitab Sirah An-Nabawiyah Ibnu Katsir kedua karangane Syekh Imam Ibnu Katsir juz 1 sahifah 224. Wallahu a'lam bishawab. Masih pirang lembar mana ya? Hiji, loro, telu, papat, lima dina maning. Tadi usahana di pengajian sing terakhir pada saat khataman saya meminta dan memohon dengan sangat nanti semuanya bisa berangkat dan hadir, karena pada saat pas pengajian pasaran iki oleh seminggu wong wadon kula diimpeni mimi nekani ngomong doh kok sepeso lamun wis berangkat ngaji hatamane ziarah beli ning isun kayak biasa ziarah ning bapak ya beda ya Romi engko hataman pasti manang mengko kan. Cuma ketika mimpi seolah-olah masih hidup tapi pesannya seperti itu. Jadi aku mohon kok ketika berangkat hataman saya sisakan sedikit untuk hataman, terus padijak ziarah ning makome mimi abah. Makanya saya minta dengan sangat kok pada saat hataman semuanya bisa mangkat kabeh, karena kok padijak ziarah. Karena pas ngaji orang seminggu ke mimpi biasanya itu ketemu karo wong mati kan beli ngomong iki sing ngomong lancar biasa itu wala masih spesial khataman ziarah beli ngono isun. Pada di awal teh lama isun mati mau spesial ngaji khataman iya Rami tetep ngono mimine. Jadi insyaallah kepengen ziarah bakal khataman. Jadi usahana kok pecah kon pada makat kabeh ya.